إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan bann lektir, dan bann salat, dan bann namaz, ena bann soura, ser frer, ser, ki li vinn saki, kouma nou dir, bann sunna, vedir bann prinsip di Profet sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor namaz la, bazan lor zour ki pe fer li, oubien bazan lor evennman. Ki nou pe rod dir par sa? Par exanp, nou, de nos jours, nou'nn abitie namaz Zohar, 8 minit. Vedir si arive namaz Zohar bat lor 12 minit, imam konvoke dan enn komite tanto, li bizin explik so ka, kifer li fer Zohar 12 minit. Malgre ki li kapav vinn fer sa dan enn konze piblik oubien dimans, answit, kan mo pou sorti, mo pou al dibout kot marsan konfi pandan 30 minit, mo gagn konfi la. Pa fer nanye, me selman pa fer mwa dibout anplis dan namaz. Sa mwa sa. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so prinsip, vedir dan so sunna, bann soura pran depi Az-Zariyat pou vinn ziska, dizon, Juz Amma, se sa bann soura la ki ti pe lir dan namaz Zohar. Vedir, si nou pran zis de premie ki vini la, soura Zariyat avek soura Tour. Az-Zariyat mem, nou'nn ariv pre trwa paz. At-Tour, met li trwa paz. Premie rakat, trwa paz, deziem rakat, trwa paz. E sa ki nou fek fer, imam dan premie rakat, li res enn sel paz. Nou'nn ariv lor 12 minit. Mazinn ou ti lir trwa paz. E mazinn ou si Zohar li ti fer sa. Nou Zohar ti pou vinn 25 minit. Pli fasil, pena pou apel li dan komite, met li deor direk. Pena pou diskite. Parski li ariv pa konpran. Donk sa kan li vinn lor bann namaz. Parey koumsa mem, dan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le zour de vandredi, dan namaz Fajar, premie rakat, li lir soura Sajda, soura 32, answit deziem rakat, li lir soura 76, soura Al-Insan. Sa zis dan Fajar, le zour de vandredi. Dan so prinsip, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou Jouma, premie rakat, li lir soura Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, deziem rakat, li lir Hal ataka hadithul ghashiya. Sa de soura la ankor, li amenn li, trwaziem, kouma nou finn dir, bazan lor bann evennman, vedir zour Eid, li lir parey, ou parfwa li lir soura Qamar, premie rakat, e deziem rakat, li lir soura Munafiqun. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann soura spesifik, pa presi. Lor spesifik vedir pran depi tel soura ziska tel soura dan bann namaz. E pou Fajar, se la ki li rekomande, kouma nou apel bann soura la, bann tiwar, vedir bann long soura, sa li pran depi Baqara, li al ziska lafin soura 9, soura Tawba, parski se bann long soura ki vini. Lor sa ki nou finn tande dan namaz Esha, sirtou dan premie rakat, imam finn lir enn parti dan soura 32, soura Sajda. Le nom mem pe dir nou le tou, vedir sijda. E efektivman, li finn gagn so nom bazan lor enn aya ki kan nou lir li dan sa soura la, nou pou bizin fer enn sijda. Samem ki nou apel sijda tilawa. E sa soura la, ser frer, ser, li fortman rekomande pou nou lir li dan vandredi namaz Fajar. Kouma nou dir, vedir premie rakat soura Sajda, deziem rakat soura Al-Insan. Nou get li pou enn moman. Swivan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sink, sis vandredi, nou res lir li. Answit, nou arete pou li pa vinn enn obligasion. Answit, nou relir li tou le vandredi. Donk, enn kestion pou vinn dan latet, me kifer? Non, swivan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, me kifer Leprofet finn fer sa? Parski pou bizin ena bann kiksoz dan sa soura la ki vinn kom enn rapel, ki vinn kom enn revey, ki vinn kom enn deklik dan latet enn personn, enn zour de vandredi kan li tann sa. Donk, de la, li retourn lor mwa pou mo konn, nou pa dir aprofondi, me omwin mo konn par lord Allah ki mo Rab pe dir mwa dan sa bann soura la, parski dan vandredi mo kone mo imam pou lir li. Nou pran enn bout lor sa ki nou finn tande azordi, ser frer, ser. Imam kan finn pran depi le debi, vedir kouma nou finn dir par lord Allah, li finn lir premie paz dan soura Sajda. Ladan Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 4, li dir, "Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayyam, thumma stawa ala al-arsh." Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki inn kre bann lesiel, inn kre later e tou sa ki ena ant, dan 6 zour. Nou aret la mem. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kwa? Lor lakreasion. Lakreasion de kwa? De tou sa ki ou pe trouve la. De tou sa ki nou pe trouve la. Sa se lakreasion sa, li pe kre. Dan so sazes, li'nn amenn li dan 6 zour. Answit, li finn etablir li lor so tronn. Dan sa 6 zour la, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou dan dimans ki li'nn kre, dan samdi ki li'nn kre, dan lindi ki li'nn kre, dan mardi ki li'nn kre. Enn ti pwin ladan, hadith la dir nou dan mardi, li finn kre lemal. Bazan lor la, boukou dimoun dir ou pa koumans okenn travay dan mardi. Bazan lor la, li dir ou pa koumans okenn travay dan mardi. Ou ena pou ouver enn magazin, ou ena pou vwayaze, ou ena ninport kwa konsernan travay, parski sa zour la finn kre lemal. Ser frer, ser, li pena nanye a fer avek travay ki nou fer. Li pena nanye a fer. Se lafason ki mwa, mo amenn mo travay dan halal, haram, se lafason ki mwa, mo zere sa ki pou fer lefe lor mo travay, e non pa sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre dan sa zour la. Nou kontigne. Answit, li dir nou, apre avwar ki li finn fer lakreasion bann lesiel, later e tou sa ki ena ant, li Allah subhanahu wa ta'ala, li etablir lor so tronn, "Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi', afala tadhakkarun." To pa pou ena ot apart li kom konpagnon, kom enn kikenn ki pou defann twa, kom enn shafi', vedir enn interseser. Donk, li bon to reflesi lor la. Sa ayat 4. Li koz lor kwa? Lor lakreasion. Answit, li dir, "Yudabbirul amra minas samai ilal ard." Li donn so bann lord, li amenn so lotorite depi lor lesiel ver later. Ayat la kontigne la, zis sa bout la ki avek nou la. Devan nou ena kwa? Devan nou, ser frer, ser, ena de kiksoz. Ena enn sa ki nou apel kreasion Allah. Sa, seki linn koze dan ayat nimero 4. Deziem kiksoz, dan ayat nimero 5, li koz konsernan so lord, so lotorite. Se de kiksoz. Se sa ki li dir nou dan Soura Al-A'raf, "Ala lahul khalqu wal amr." Se pa pou Allah lakreasion ek so bann lord? Zot, be ki diferans li fer? Ki diferans li fer? Ou kapav sanz lakreasion d'Allah, ou pa pou kapav sanz so lord selman. Lakreasion Allah, ou kapav sanz li. Komie plas ena montagn, bann inn koupe, inn kraze, inn fer sime? Komie soursi inn epile? Komie, komie, komie inn pase koumsa? Ou pe sanz kreasion Allah. Ki pou ariv ou, ki so konsekans, eski se enn bon kiksoz, sa enn lot kestion. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, li sit li dan enn aya, answit li fini li. Answit li vinn avek deziem kiksoz la. Ena enn kiksoz ki apel mo amr, mo lord. Sa zame to pou kapav sanze, insan. Donk, pou nou resi konpran sa, retourn lor lakreasion aster. Lakreasion, li vinn dan bann kiksoz ki insan la, ou dire, pou reflesi lor la. Donk, pou to reflesi, li amenn li etap par etap, 6 zour. Me selman so lord, se sa ki li dir nou, "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Sa se so lord sa. Kan li oule donn enn lord, li anvi enn kiksoz arive, ki li fer? Kun, kiksoz la ariv deswit. Parski lakreasion osi, li kapav fer sa. Parski par so lord sa, li dir, "Lesiel arive." Lesiel la ti pou arive li. Me selman sa to pou deal avek lakreasion. Twa, insan, pou nek dir twa koumsa, enn sel kout ale kre tou. Twa pou konpran. Donk la, li fer twa konpran, linn kre lesiel. Ale reflesi lor lesiel touzour alor. Linn kre later, reflesi lor later. Linn kre montagn, reflesi lor montagn. Linn kre lamer, bout par bout, parski sa se lakreasion sa. Me selman so lord kan vini, sa to pa pou kapav sanze. So lord to pa pou kapav sanze. Ena de kiksoz. Donk se pou sa, dan sa aya la, Allah subhanahu wa ta'ala ki linn amene, ser frer ser, li amenn le de dan de aya diferan. So lord, li kontign aster, li dir, "Yudabbirul amra minas samai ilal ardi thumma yakhruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Depi lor lesiel la, se so lord ki pase partou aster. Dan bann zour ki twa lor later to kont li 1000 an. Vedir sa li pe kont lor, kan nou pou debout zour Qiyama, vedir enn zour laba, se 1000 an ki nou fer lor later. Me pou nou, se kwa la? Pou nou, se Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li pe fer nou konpran o fon de nou. Se pa mo bourzwa, se pa mo HR, se pa mo manager, se pa mo depite, se pa mo minis, se pa mo PM, se pa mo prezidan, se pa prezidan l'ONU, se pa prezidan l'OTAN, se pa personn ki desid kiksoz lor sa later la. Se zis Allah ki deside. Kan li pe dir sa dan mikro la, kan li pe dir, "Mo'nn desid pou fer kontravansion 1000 roupi vinn 5000 roupi." Kisa ki'nn desid sa? Allah so lord sa. Aksepte li, frer, Allah so lord sa. Allah ki desid tou lor later. Pa krwar ena kikenn ki kapav desid kiksoz lor sa later la. Aret krwar pou enn moman, bannla se le mwayin ki Allah inn fer sa kiksoz la realize. Parski si dan sa moman la, mo pe krwar ena kikenn ki kontrol kiksoz, be sa ayat la kot mo pou mete alor? Bannla zot kapav sanz lakreasion Allah, me lord Allah zot pa pou kapav sanze zame. Donk si lord Allah pa kapav sanze, tou lord ki pe pase lor sa later la, kisa ki'nn desid sa? Se Allah ki'nn desid sa, frer. Se pa twa ki'nn anvi donn mwa promosion. Se pa twa, to pa kapav fer nanye twa, se Allah ki'nn desid sa la. Sa personn ki ena iman, kan li kone tou lord se Allah ki deside, ninport ki kiksoz ki ariv lor li, li gagn trankilite, wi, non? Li kone ki sa ki'nn desid sa. Pa supervisor ki'nn desid sa, Allah ki'nn desid sa pou mwa. Se mo Rab ki, be, to ena sans perdi travay la. Wi, be Allah ki'nn desid sa. Mwa pe konpran ki to pe rod dir mwa par la. Be, to kapav pa gagn klian la. Wi, parski Allah ki'nn desid sa la. Bizin ena kiksoz pou Allah inn desid sa. Ou dire mwa aret gagn lezot zot traka kan zot desid kiksoz, parski mo kone pa zot ki'nn desid sa, se Allah ki'nn desid sa. Le clou ladan, se kwa, cher frer, ser? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah pa desid nanye, pa destin nanye, pa fer nanye arive pou enn krwayan, exsepte ena so dibien ladan. Kan mo al trouv mo supervisor ki'nn dir mwa sa, se enn insan, ki mo pou dir? Li pe rod boykot mwa alor. Me kan mo al kone se mo Rab ki'nn pran desizion, ki mo dir momem? Allah kan deside, ena mo dibien ladan alor. Kan mo al trouv insan ki'nn desid sa, mo pou trouv li pe rod tay mo kart. Me kan mo al kone se mo Rab ki desid tou sa ki pase, mo kone ena mo dibien ladan alor. Fer diferans, kouma nou finn dir, cher frer, ser, reget dan soura 32, Allah subhanahu wa ta'ala amenn lakreasion, lesiel, later, e li fini dir nou, wa baynahuma, e tou sa ki ena ant, sa se lakreasion sa. Gete ki to anvi sanze ladan. Parski sa kreasion la, enn zour li pou fini tou. Me selman so lord, so lord zame pou fini. So lotorite pa fini. E so lord to pa pou kapav sanze, insan. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, cher frer, ser, finn permet nou pou tande dan namaz Isha, enn de bann refleksion ki amenn nou pou konpran ki tou kiksoz lor later ariv par lavolonte d'Allah. Se sa ki touletan kan nou dir pou enn kiksoz dan lefitir, nou dir, Inshallah, si Allah oule. Fode li oule, ha. Fode li donn sa lord la, lao, lerla sa desann. Kan enn kiksoz inn arive, nou dir, Qaddarallahu ma sha'a fa'ala. Allah inn desid li koumsa, sa ki li oule, li fer. Parski limem ki desid tou lor sa later la, pena personn ki desid kiksoz. Dernie pwin, cher frer, ser, bliye Qaroun aster, ki fer? Me Qaroun fini koule, ki ou mazinn li? Ou pou remazinn Qaroun? Wi, ou pou remazinn li kan ou relir ayat la. Me selman ki itilite mazinn li aster, kan nou kone later inn fini ouver, inn fini rantre, e bann ki ti la pe trouve ki'nn ariv li? Sa, tou sa bann konversasion ki'nn arive la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li kom bann parol de sa ki bann la inn dir. Kone Koran se parol kisannla? Se parol Allah. Me selman dan parol Allah, ena ki bann dimoun la ki'nn dir. Nou pran lexanp. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah." Se parol Allah sa, wi, non? Wi, se parol Allah antan ki ayat Koran. Me kisannla ki'nn koz sa? Se Luqman ki'nn koz sa. Parski li dir, "O mo garson." Subhanallah, kouma kikenn kapav dir Allah pe koz ek so garson? Lam yalid wa lam yulad. Donk, ena bann ayat ki vini, wi, se ayat Koran, se parol Allah. Me selman avan, dan lepase, ena dimoun ki'nn dir sa. Parey koumsa mem, parey koumsa mem dan lefitir. Kan nou pe lir ayat Koran, par exanp, dan soura Haqqa, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa amma man utiya kitabahu bishimali." Kanta enn selwi ki pou gagn so liv dan so lame, dan so lame gos. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, li pou dir sa dimoun la, "Ma aghna anni maliya." Mo kas pa'nn profit mwa nanye. Sa bout la la, sa bout la, kisannla ki pou dir sa la? Se parol Allah. Me selman li pe fer nou kone kan pou ariv sa sitiasion la, dimoun ki pou dir sa devan. "Ya laytani qaddamtu li hayati." Si selman mo ti retourn dan mo lavi. Se ayat Koran, se parol Allah. Me selman kisannla ki pou dir sa? Se bann dimoun ki'nn trouve zot pe al pran direksion lanfer. Zour Qiyama, zot, "Ayo, si selman mo ti retourne." Donk, ena bann aya ki, dan din nou dir sa kinayatan. Kinaya ki vedir, vedir Allah pe raport sa ki li'nn dir. Li amenn parol la ver nou. Me ena ayat Koran ki se Rabbul Alamin limem inn dir. Tou limem ki'nn dir la, me selman ena li pe dir pou fer nou kone entel ti dir sa. Get par exanp dan soura Al-A'raf. Wa nada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Bann abitan Jannah pou dir avek bann abitan lanfer, nou finn trouv sa ki nou Rabb finn promet nou vre. Sa ki koze la, sa ki koze la? Allah. Parski se enn ayat Koran. Me kisannla ki pou pronons sa kouma li ete la? Se bann abitan Jannah. Abitan Jannah, se kisannla? Se bann dimoun. Donk, kan nou lir ayat la, se kinayatan. Dan plas bannla pou dir sa, isi Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li kom enn aya. Me ena ayat ki Allah mem, personn pa'nn koz sa avan. Personn pa'nn koz sa avan. Ni apre, enn parol ki enn kikenn pou dir sa. Tou se ayat Koran. Me kan enn aya inn vini, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li apre enn evennman pou li konklir evennman la. An dot mo, li'nn rezim tou sa listwar la zis dan sa parol la alor. Kan enn aya vini pou terminn pou enn evennman ki li fek rakont nou, Allah subhanahu wa ta'ala rezim letou zis ladan alor. Ki aya sa? Se ayat 83 kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin." On dire, apre avoir ki, on dire, ou'nn trouv sa evennman Qaroun la, li'nn sorti, bannla pe koz ar li, pe dir li, "O Qaroun, ki to pe fer?" Li reponn zot, "Be sa, mo'nn gagn kas sa, mo ti ena sa. Mo bann fami ki'nn kit sa pou mwa." On dire, letan ou get li sorti avek tou so kas, enn kout ou trouv li net koule. Sa senario la pe zwe devan ou. Ep, enn moman ou net trouv enn kout blackout devan ou, ou net tann enn kikenn net dir ou koumsa, "Sa lakaz ki ena dan axirat la, nou'nn gard sa pou bann ki pa ou fer gran nwar lor later e pou bann ki pa fer dezord." Lafin, touletan li pou bann ki ena taqwa. Finn fini. Konklizion ditou. Li terminn an plas. Letan ou pou lir lot ayat, lot senario koumanse aster. Vedir, li sifi ki, apre avoir ki ou'nn fini konn levennman, ou al medit lor sa ki Allah inn dir ou aster. Allah ki'nn dir ou? Tilka. Par ki li koumanse? Tilka, dhalika, hadha, hadhihi, ulaika. Tou sa la enn sel fami dan lagramer arab, sa ki nou apel ismu ishara, bann non demonstratif, vedir kan ou pe montre enn kiksoz. Hadha, hadhi, kan ou pe montre. Dhalika, kan kiksoz la enn tigit lwin, li maskilin, tilka, kan kiksoz la enn tigit lwin, li feminin. Donk, kan Allah pe dir tilka, ki nou konpran par sa la? Nou konpran se enn non demonstratif pou enn kiksoz ki invizib, pou enn kiksoz ki pa egzistan, pou enn kiksoz ki pa konkre, oubien pou enn kiksoz ki la. Pou enn kiksoz ki la, frer. Vedir nou pe koze la, nou pe koze la. Vedir nou pe ekoute la. Pran li bien, ser frer, ser, dan nou krwayans. Sa Jannah ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir nou bout par bout la, li'nn fini exist sa Jannah la, wi, non? Li'nn fini exist sa. Pa ou dire bilan, si zame demin mo eli, mo pou fer sa pou twa. Sa la non. Pa ou dire met la, bon, si to fer bon, lerla nou pou prepar sa pou twa. Non. Inn fini prepare sa. Li la, la nou pe koze la, zot pe trouv mwa, mo exist, ena plis konviksion sa Jannat la, sa lanfer la exist. Se pou sa dan dwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Al jannatu haqqu wan naru haqq." Jannah enn verite, li exist. Ek lanfer enn verite, li exist. Frer, ou pe kone ki kiksoz ki fatig mwa aster? Letan Allah subhanahu wa ta'ala, dan kat kiksoz ki li'nn fer limem, Oh, lakreasion Allah inn fer. Wi, lakreasion limem ki inn fer. Leres tou vinn par so lord sa. Par so lord. Sinon, lakreasion Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer, ha. Kan pe dir nou koumsa, linn kre lesiel, vedir zordi dimans, ale kre lesiel. Lesiel kre. Sa so lord sa. Li atann lindi, later kre. Sa Allah. Malgre ki enn sel kout li ti kapav kre tou. Me selman lor lakreasion, kouma nou fek dir taler la, alhamdulillah, li amenn li bout par bout pou reflesi. Me selman kan li pe donn so lord la, sa ariv deswit sa. Me parmi bann kiksoz ki Allah inn prepare limem li, li Rabbul Alamin, ser frer ser, dan kat kiksoz, enn ladan se Jannah. Mo pe konpran ki pe dir mwa la? Non, mo pe konpran mwa mem ki mo pe dir avan. Mo pe dir, Jannah, se Allah ki inn prepare. Letan mo get mwa, parfwa mo al enn maryaz, parfwa mo al dan enn mall, parfwa mo al dan enn pei, mo santi mwa ebloui par bann kiksoz ki preparasion. Ey, get sa dekorasion la, ta. Bliye koute, hein. Tir enn foto, tir enn foto, tir enn foto. Kone kisa ki inn prepar sa? Enn insan. Enn insan sa. Si li duplicate sa dan lot maryaz, kouma, ayo, pas enn ti dan lot maryaz la, li fini vinn vilin. Insan, li konpran li, hein? Premie zour, li trouve ki zoli. Letan al dan lot maryaz, li retrouv sa. Mem kiksoz ki li trouv zoli, sa, vwala ki'nn arive. E, to rapel mwa, sem sa, non? Wi. Wi. Li nepli etone aster li. Sa insan so wants. Ou konpran kifer lekonomi touletan koumsa? Parski insan so wants li unlimited. Ou pa pou kapav satisfer li. Mazinn ou sa Jannah la kouma bizin ete pou Allah satisfer enn insan. Ki kalite linn prepar sa alor? E pa enn insan li pou satisfer la. Tou insan pou satisfer sa. Me ki to'nn mete ladan, wallah? Kone ki apel satisfer insan, frer? Sa Rab la fer sa avek Jannah. Al konpran ki linn prepare alor. Parfwa, ler ou data, ou rant lor setting, ou met kan update vini, met off. Li pou manz mo kas, papa. Sak zour, si enn aplikasion update, ki ariv ou, ou ti package. Me selman parmi bann ki pa update, se Koran ek se Jannah. Kifer mo dir ou sa? Parski tou sa ki ou pe trouve la, la, avan ou ebloui ar li, dir oumem, dan Jannah ena plis ki sa. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki alafin li dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, mo finn prepar pou mo serviter sa ki so lizie pa'nn trouve, so zorey pa'nn tande, e zame pas lor so leker. Vedir zame li ti panse pou ena. Vedir lefet ki ou'nn fini trouv li dan dounia, kone li, vedir dan Jannah pou ena plis ki sa, parski insan li fini kre li aster. Se pou sa kan Jibril alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Jibril, al get ki mo'nn fer laba." Ser frer, se enn de bann hadith ki ou bizin, on dire ou lir li pa antan ki enn hadith. Lir li antan ki levennman, vedir Allah fek kre Jannah, "O Jibril, al get ki mo'nn prepare." Jibril alayhis salam ale, li get Jannah, li retourne. Allah subhanahu wa ta'ala, malgre li kone ki li'nn fer, li dir ek Jibril, ki to dir? Jibril alayhis salam dir li, "O Allah, par to grander, par to rizza, par to rizza, par to loner, pena enn dimoun ki konn sa, exsepte li pou anvi rant ladan." Ki Jibril inn trouve alor? Pourtan, li enn anz. Li enn anz. Allah subhanahu wa ta'ala koumanse par li dir, "Tilka", zis pou atir nou latansion, Jannah inn fini kre, frer. Pe atann zis so abitan rantre. Me, nou dir bien, me, sa ki nou bizin pran kont, pena enn dimoun lor sa later la. Tou la, tou, tou. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini rezerv so plas dan Jannah, e inn fini rezerv so plas dan lanfer. Se ou pou gete aster ki direksion ou anvi pran. Se pou sa ena sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn bon serviter inn bien reponn, ouver enn lafnet pou li depi lanfer, dir li get to plas kot ti pou ete. Montre li sa plas ki'nn rezerve pou li la. Answit, ferm li, dir la ouver so plas dan Jannah, dir li, me par to lobeisans, get kot Allah pou met twa. Lekontrer si, kan li mal reponn, pou ouver so plas dan Jannah, pou dir li get ki ti rezerve pou twa. Par to dezobeisans, be get kot to pou ale alor. Kan mo konn sa hadith la, mo konn de kiksoz. Pena pese okenn dimoun ki pou fer mwa rant dan Jannah. Parski ou kone, ena dimoun, ayo, intel zwe lekours, tay, bizin fer kone, ha, be li zwe lekours, li gagn Coupe d'Or, li perdi tout. Pa krwar to pou gagn Jannah, twa. Ena dimoun kontan kan lezot dezobeir Allah. Li kontan kan li tann dimoun ki sa dan li, pa pou dir, hein? To pou dir, to dir, to pa dir, to pa pe ogmant to sans Jannat la. Parski li ena so plas, li ena so plas, to ena to plas, c'est à toi de voir, c'est lot kote isi, parey, ser frer, ser, pa krwar ki lobeisans enn dimoun ogmant to sans pou gagn Jannat tou. Pa krwar, ha? Ayo, mo bien kontan li sa. Li bien ede dan masjid, li bien. Me twa, to ede twa? Twa, to fer aksion la? Non, li, mo kontan li, li fer sa. Me twa, to fer twa? Ayo, mo tann dir li pa rat so Fajar. Twa, to fer Fajar? Krwayan lobeisans lezot pou fer li gagn plis sans li. Zame ti koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, "Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a." Insan la pou gagn zis sa ki li'nn fer. Li pa pou gagn anplis, li pa pou gagn mwins. Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki kiksoz li pe dir, "Tilka ad-darul akhirah." Nou fini kone Jannah sa. Me selman li pa dir nou tilkal Jannah. E pourtan dan bann lezot plas, li'nn servi li. Tilkal jannatu. Ena lezot ayat ki ena li. Me isi, li'nn dir tilka darul akhirah. De kiksoz. Enn, li'nn servi lemo ad-dar. Ad-dar, se enn plas ki reste sa. Se pou sa ki dan lot soura, li dir nou, Darussalamu inda rabbihim. Li pe koz konsernan Jannah mem la. Me li apel li Darussalam, enn plas reste, enn dar. Answit, li dir Darul Akhirah, vedir dernie abitasion ki to pou ena. Ki li pe rod dir nou par sa? Sa ki nou bizin fer bien atansion la, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala, a okenn moman, li pa pe target dibien Qaroun. Me li pe target lafason ki Qaroun inn fer kan li'nn gagn kas. Atansion, demin, enn dimoun, kan li trouv enn lot frer ena kas, li mazinn Qaroun. Be kifer to pa mazinn bann sahaba ki ti ena kas? Me kan li ena kas, li fer gran nwar, la to mazinn Qaroun. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Tilka darul akhirah, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan." Bann ki pa arogan lor later. Parski se pa kas Qaroun ki'nn fer li koule la. Se larogans ki li finn ena kan li ena kas ki'nn fer li koule. Parski, ser frer, ser, ena sahaba, kantite kas ki zot ti ena par lord Allah, ki Allah inn donn zot, koni dan tou peninsil arab. Pa koni ant de trwa dimoun. Pa koni zis dan Madina, non, dan peninsil arab. Koni Abdurrahman ibn Auf, enn kikenn ki ena kas sa. Koni. Koni Abu Bakr radiyallahu anhu, enn kikenn ki ena kas sa. Se pou sa kan Bilal radiyallahu anhu pe gagn difikilte, bann la pe bat li, bann la vinn avek Abu Bakr radiyallahu, "O Abu Bakr, ena enn kikenn laba ki pe dir la ilaha illallah, bann la pe bat li, enn esklav." Bann la kone li ena kas, li kapav aste. E kan li ale, li dimande konbien, propriyeter la ogmant so pri par trwa fwa. Par trwa fwa. Abu Bakr radiallahu anhu dir, "Mo pey li, liber li alor." Kifer li'nn ogmant so pri par trwa fwa? Enn, pou to pa liber li, deziem, mo kone to ena kas. Peye, to ena anvi peye. Se pa kas ki tien la, me se kalite, se karakteristik, se manier ki Qaroun inn fer kan li inn gagn kas. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Tilka darul akhirah." Sa axirat la, naj'aluha. Nou'nn fer li vini. Ja'ala, se enn kiksoz ki koumanse, li kontigne. Naj'aluha, nou pou fer li vinn pou kisannla? Lilladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada. Nou terminn lor sa bout la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, pou enn selwi, yurid, yurid, ki pa oule fer larogans. Fer diferans ant enn dimoun li fer larogans avek enn dimoun ki oule fer larogans. Allah kot sa inn ferm laport la, depi panse la mem, pa pans pou to fer gran nwar. Li pa dir, lilladhina yaf'aluna, bann ki fer larogans. Allah pa dir sa. Me Allah dir yurid, ki oule fer larogans. Vedir li'nn pran li depi to lintansion. Pa pans sa depi koumansman, alor aret la mem. Si depi lintansion, Allah inn dir twa aret li la mem, la ki to vinn enn dimoun ki gagn Jannah. Me mazine si to fer li alor, kalite to sans pli brile. Si to fer li, ki kalite to sans pli brile? Nou pran li, ser frer, ser, se kwa ulu? Ala. Ala, ali, vedir enn kiksoz ki lao. Uluwan fil ard, vedir touletan li santi li siperyer konpare ar lezot. Touletan li santi li koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, selman get bien kouma nou dir, kot sa li'nn dir, selwi ki oule. Vedir kouma to pe pans twa meyer ki enn lot. Lerla Allah inn dir twa aret lerla alor. Aret pans la. Si to aret pans li, li pa pou reflekte lor to aksion. Li pa pou reflekte. Me le moman ki, letan mo get sa frer la, letan mo get sa ser la, letan mo get so bann zanfan, letan mo get so loto, letan mo get so motosiklet, on dirait andan mwa, hein. Ki to dir pa, hein? Mwa, letan mo pe get pou mwa, on dirait pou li la, mo'nn zis zet koudey, mo'nn trouv sa bann milion der, ou kone ti ena panie devan lontan la, la. On dirait kouma, oh, to masinn sa. Hein? Ki to'nn rod dir par sourir la, la? Samem ki Allah pe dir twa, yuridun, zot pa oule sa zot. Non, non. E, mashallah, e to kouinn, alhamdulillah. Ta, mashallah. To ena li, alhamdulillah. Pa lakoz pou mwa, on dirait mo zis koste li met amors, pou mwa pli bon ki pou twa. Non, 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 non. Allah donn zot tou. Kone pli gran lexanp depi le Profet sallallahu alayhi wa sallam, san okenn dout. Me selman, ser frer, ser, pou amenn nou a reflesir, pou nou termine, se kan bann la vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya khayrul bariya, o twa meyer kreasion." Pena okenn dout li em sa frer. Pena okenn dout. Kone, selman letan ou al dir li meyer la, ou met li alatet la. E li, zame li ti kontan sa. Tann sa repons instantane ki li reponn sa sahaba la. Li dir li, "Dhaka Ibrahim alayhis salam." Li dir, "Hein, to pe dir Ibrahim alayhis salam." Ou get kot li fini ferm laport la, la? Toutswit li dir li, "Dhaka Ibrahim." To pe dir Ibrahim alayhis salam. Reget ayat la. Ayat la ki'nn dir, sa plas la nou finn rezerv sa pou bann ki pa oule. Pa bann ki inn fer, non. Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa oule mem sa kalite kiksoz la. Li fini ferm laport la. Sa aksion la, sa parol la, get ki pe explik nou dan sa ayat la. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou terminn li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.